Бұл өмірге келген мені анашым, бағып қағатын, қамқор болатын. Бұл өмірдегі бар жақсылықты тілеген мама. Тұсауымды кестірген, тәл-тәл жүргізген, әкемнің мойнына мені мінгізген. Оңды оң менен, солды сол менен бәрінде үреткен мама. Төрт әріпсі жүріптегі осы өмірдегі ең қымбат адам. Көз ашып жұмғанша, ержетіп болғанша, 18-ден атап мен 19-ға келдім анашым. Аналарға